Assalamualaikum. Baik, kali ini kita akan mereview Vortex series VX8 Pro ya. Ini second, dia memakai brown suede ya. Jadi ini boxnya itu ada dua lapis. Lapisan luar ini warna hijau ini ya. Terus dalamnya seperti ini, hitam polos saja, simpel banget. Ini juga enggak ada spek-speknya. Jadi kita bahas speknya sedikit-sedikit ya. Kita buka. Vortex ini rilis tahun, kalau nggak salah tahun 2021 ya. Ini sudah lama. Barunya sekarang kayaknya masih ada di marketplace, sekitar berapa ya, 400-an kalau nggak salah, dicek sendiri ya. Jadi ini second. Dalam box ini ada unit keyboard, terus ini ada apa di sini, kabel, puller, switch puller dan gagap puller. Ini ya, kabelnya biasa, bukan braided, tapi ini sudah gold plate ya, lumayan bagus nih. Oke, kita buka. Ini enggak ada manual booknya atau kartu garansi. Ini second, ini saya jual di toko saya, Jebrowo. Cek ya, nanti kalau Anda membeli dapatnya ya seperti ini. Jadi ini unitnya secara fisik masih lumayan ya, bagus. Nah, ini tidak ada peninggi apa height adjustmentnya ya, jadi flat seperti ini, nggak bisa ditinggikan. Ini ada tombol on off, ini tidak berfungsi karena ini ya cuma, entah kenapa Vortex masang ini, katanya sih untuk yang mau modif dibuat wireless. Ini kemarin sudah saya bersihkan, jadi sebelum saya jual itu barangnya itu saya bersihkan, saya cuci keycapnya, dalamnya juga saya bersihkan, dan untuk stepnya ini sudah saya loop ulang ya. Jadi ini untuk pemakaian normal semua ya, tombolnya ini cuma nanti ada minus di LED RGB nya, dan juga ini kan harusnya F12 ya. Entah kenapa ini F8 tulisannya. F8 kan ini ya, 8, 9, 10, 11. Ini harusnya F12, mungkin salah cetak atau gimana ya. Ya cuma itu, di keycapnya itu hanya ini yang aneh ya. Ini F12 harusnya. Untuk penggunaan saya pribadi cukup suka ya, cuma ini tombol ini kan apa nih ya, delete, insert, N, home-nya itu enggak ada. Harusnya kan N guard apa pasangannya itu kan home ya. Ini page up, page down, ini tombol arrow, ini down, up, and home-nya enggak ada. Ini pause, ini print screen. Ya enggak masalah juga.
Untuk kombinasi FN nya itu sudah saya tampilkan di toko saya, nanti bisa dicek buku apa kayak manualnya ya, manual instruksinya. Untuk software ini belum saya temukan ya, katanya sih ada di web resmi, tapi sudah saya cek itu sudah nggak ada, ini sudah dihapus. Ini menggunakan brown suite semua ya, Gateron, kecuali ini saya pasangi black switch ya. Ini black switch karena yang brownnya itu patah, diganti. Ini saya ganti black switch. Ini mereknya apa itu ya, kelihatan nggak itu, saya nggak jelas ini. Apa itu ya, Otemo atau apa itu, entahlah, saya kurang begitu jelas ya. Intinya ini brown black ya, yang satu ini, yang lain brown Gateron semua. Black itu kan agak berat ya. Ini untuk jeruannya nanti saksikan setelah ini. Itu kemarin sudah saya buka semua, sudah saya bersihkan dan sudah saya cek semua tombolnya dan LED RGB nya. Nanti ada minus, saksikan setelah ini ya. Jadi yang keycapnya itu ini tadi ini harusnya F12 tapi tertulis di sini itu F8. Untuk file pengetikan seperti ini ya, coba didengar. Jadi seperti itu typing testnya, minim rattle lah. Karakter brown itu kan seperti itu ya, ini enteng. Ini fisiknya, jadi ini lumayan kokoh ya, tebal ini, karetnya masih bagus ya, terlihat ya. Ini keycapnya, jadi perhatikan. Untuk kabel ini colokannya ini kurang set gitu ya, ketek gitu loh, kayak ngambang, tapi bisa. Oke, saksikan ya jeruannya setelah ini. Jadi seperti itu kondisinya. Jika Anda tertarik, silahkan di check out di toko kuning oranye ya, oranye saya, Jabal Rowo. Oke, terima kasih, selamat memirsa. Oke, kita cabut dulu stabilizernya. Untuk mencabut ini mudah ya, kalau yang belum tahu
ini didorong. Ini kan ada apa ini ya, dorong saja. Ini ya, ini sekalian kita bersihkan. Jadi sebelum saya jual itu biasanya saya bersihkan dulu semuanya. Ini kan kotor ya, nanti kita loop. Ini stepnya bagus ya, sudah rata ini. Oke, kita cabut semuanya ya. Oke, ini sudah kita cabut ini ya. Kelihatan nggak ini? Bentar. Ini step ini. Oh ya, ini switchnya ini brown Gateron ya, Gateron brown switch. Ini kelihatan nggak ini? Jadi suaranya gini. Bentar. Dengar ya, itu brown. Oke, kita sekarang buka stepnya. Caranya ya tinggal ini ditarik keluar gini. Nah, ini cabut. Yang satu juga. Semuanya ya. Oke, ini kita loop dengan ini. Ini housingnya juga kita loop tipis ya di sini dalamnya ini. Dan ini kan sudah rata ya, nggak perlu dipotong. Ini juga di loop. Terus ininya apa ini namanya, wired. Nah, ini juga di loopnya. Ini saya loop tipis saja karena tinggal sedikit loop saya. Ngirit juga ya, tinggal segini. Di kedua sisi ya. Oke, setelah itu kita pasang. Jadi yang ini kan lubangnya satu, yang ini dua. Yang dua itu menghadap ke sini, ke tempat itunya. Ini kan dua. Terus kita masukkan. Ya, ini sudah. Terus yang sini juga.
Ya sudah ya, terus ya kita pasang. Nanti ya kita selesaikan dulu semuanya. Ini sama kita seperti tadi ya. Kita switch dulu. Ini kalau cap lock-nya nyala on, ini lampunya nyala ya. Oke, normal semua. Oke, ini lampunya. Jadi ada yang mati ya, mulai ini sampai sini pas. Jadi kalau warna merah dia mau nyala, tapi kalau selain merah ini hijau, biru nggak nyala. Ini bagian ini dan satu baris ini warnanya tidak sinkron dengan yang lain ya. Jadi itu minusnya, kelihatan ya. Jadi ini lampunya ada yang tidak normal, satu baris ini tidak sinkron tapi nyala. Yang ini warna merah yang mau nyala. Jadi seperti itu minusnya, tapi tidak mempengaruhi pengetikan. Oke, kita pasang keycapnya sekarang.